Helo, Eirwen ydw i. Eiry ydw i, a rydyn ni'n byw yma ar fferm Tŷ Newydd yn Llangwirfon ger Aberystwyth. Symudes i a Gareth y gŵr i fan hyn pan oedd dyfrig ein mab ni tua blwydd oed. A cwpl o flynyddoedd wedyn, creuddes i. A dyma lun o'r ffarm gan yr artist lleol Sara Lleici. Mae pentre bach Llangwirfon rhyw 7 milltir i'r de o Aberystwyth ac mae 'na olygfa dda i gael o'r pentre o dop y benglog lle ni'n ffarmio. Mae gyda ni eglwys a chapel yma yn y pentre ac ysgol fywiog sy'n dal yn mynd o hyd. I'r ysgol yma fues i'n mynd, a chyn hynny fues i'n mynd i'r ysgol feithrin sy'n nawr yn cael ei chynnal yn y neuadd. Y neuadd hefyd yw cartre Merched y Wawr, a'r ein ni'n cwrddid ar y nos lun gyntaf o'r mis. Mae'r neuadd wedi lleoli yn ymyl yr eglwys. Mae rhyw 20 ohono ni yn aelodau, a ni'n rhannu'r dyletswyddau o drefnu'r rhaglen y flwyddyn rhyngddo ni gyd, lle bod e'n mynd yn ormod o faich ar neb, ac mae ei weld yn gweithio'n dda. Rwy'n lwcus iawn i gael rhannu lifft i'r cyfarfodydd gyda 2 ffrind i fi, sef Linda Thomas Pembompren, a hefyd Ann Ellis Grai Gwen, sydd yn eistedd yn y canol yn y llun yma. Falle bod chi'n nabod yr un ar y dde hefyd, gan fod Jane yn gweithio yn swyddfa Merched y Wawr yn Aberystwyth. Mae wedi bod yn gyfnod tawel ers y pandemig wrth gwrs, ond rydyn ni wedi cael un cyfarfod allan yn yr awyr agored ym maes parcio Capel Tabor. Yn y neuadd hefyd mae'r clwb ffermwyr ifanc yn cwrdd, a hynny fel arfer ar nos Iau. Dwi wrth fy modd yn cael mynd i'r clwb. Mae'n gred cael cwrdd â bobl ifanc o bob rhan o'r sir a thu hwnt. Dwi'n credu mod i wedi cystadlu ym mhob un o gystadlaethau'r mudiad. Wel, na'r ffordd chi'n dod i wybod be chi'n licio a be chi'n dda amdano. Fy hoff gystadleuaeth yw barnu stoc, ond mae'r pandemig wedi rhoi stop ar bopeth. Roeddwn i wedi cael fy newis fel un o ddirprwyon y sir ym mis Chwefror 2020, ond wrth gwrs dydyn ni ddim wedi cael rali ers hynny. A hefyd ges i newis i fynd ar daith dramor i dde Affrica, ond wrth gwrs daeth stop ar hynna hefyd. Mae'r clwb ffermwyr ifanc wedi chwarae rhan bwysig yn y mywyd yna hefyd. Rydyn ni'n o arweinyddion clwb Llangwirfon ar hyn o bryd, a hefyd wedi bod yn drefnydd ar glybiau ffermwyr ifanc Ceredigion. Roedd hynny cyn i fi ddechrau gweithio i gwmni menter y busnes. Mae'r swyddfa yn Aberystwyth, ond adre dwi wedi bod yn gweithio ers mis Mawrth y llynedd. Gweithio yn llawrydd o'n i i menter y busnes i ddechrau hyd nes ath Eiry i'r ysgol, a wedyn gymres i swydd cyflogedig. Bellach dwi'n un o gyfarwyddwyr y cwmni, a mae gyda ni 133 o aelodau o staff, a mae 95% o'r rheini yn siaradwyr Cymraeg. Un o'r prosiectau dwi'n gyfrifol amdano yw prosiect Cyswllt Ffermio. Rhaglen drosglwyddo gwybodaeth i ffermwyr yw Cyswllt Ffermio. Mae yna gymaint o newidiadau ar droed yn y diwydiant amaeth o ddatblygu polisi amaeth newydd i Gymru i'r holl ddatblygiadau ym myd technoleg, datblygiadau gwyddonol, y defnydd o ddata a'r argyfwng hinsawdd, a phwrpas Cyswllt Ffermio yw i helpu ffermwyr Cymru i addasu ac i ffynnu, a bod yn bont rhwng polisi ac ymchwil a'r byd ymarferol, ac i fwydo nôl hefyd i'r rhai sy'n datblygu polisi ac yn cynnal ymchwil. Ac un o'r gwyddonwyr hynny sy'n gwneud gwaith ymchwil ydw i. Ar ôl graddio o Brifysgol Aberystwyth gyda gradd mewn Veterinary Bioscience, es i mlaen i wneud gwaith ymchwil yn Eibers gan edrych mewn i llyngyr mewn defaid a sut i leihau y defnydd o anthelmentigau, gan fod y mwrthedd yn erbyn anthelmentigau yn broblem fawr iawn. Mae'r gwaith yma yn cael ei ariannu gan Eibers yn Prifysgol Aberystwyth, Hybig i Cymru a CES. Mae'r sioe frenhinol yn ganolbwynt i'n holl weithgareddau, ac fel arfer fe fydd yna gryn baratoi o ran trefnu'r stondin a hefyd trefnu digwyddiadau yn ystod yr wythnos. I fi, mae wythnos y sioe yn gymysgedd o wahanol weithgareddau, cyfarfodydd, digwyddiadau, gweithio ar y stondin ac wrth gwrs cael cyfle i gwrdd â ffrindiau o bob man. Rydw i wir yn gweld eisiau'r sioe. I fi, mae wythnos y sioe yn sbort o'r dechrau i'r diwedd. Ond y flwyddyn sy'n aros yn y cof yw'r flwyddyn pan aeth Ann, trefnydd y sir, ffono fe, a funud dal yn y gwely yn y garafan ar ôl noswaith yn Bilth, yn gofyn i fi gystadlu yn y gystadleuaeth barnu moch Cymreig dan 11, gan fod y bachgen oedd fod cystadlu yn sâl. Gyda funud dal yn dioddau'r noson gynt, nes i gytuno a mynd syth lawr i'r gystadleuaeth.
Pwy feddyliau erbyn diwedd y dydd, mae fi yn yllodd y barnu moch dan 11 a'r tîm o Geredigion yn gyntaf. Un elfen o gyswllt ffermio yw ein cynllun mentro, lle ni'n paru pobl sydd am gymryd cam yn ôl o'r diwydiant gyda phobl sydd am ddechrau ffermio. Ac mae hyn mor bwysig er mwyn cael gwad newydd ffres i mewn i'r diwydiant. Mae yna dipyn o sôn wedi bod yn ddiweddar am bobl ifanc lleol yn cael eu prisio allan o'r farchnadau am fod pobl o bant yn ei prynu. Wel, mae'r un peth yn wir hefyd am dir. Mae angen i bobl ifanc i gael y cyfle yna i ddechrau ffarmo os mae dyna yw ei dymuniad. Ac o sôn am fentro, yn y flwyddyn 2010, fe brynes i a Gareth ffarm Tan y Graig ger Llanfarian. Un o gyn ffermydd Prifysgol Aberystwyth yw Tan y Graig, ac mae'r golygfeydd o'r topiau lawr am Pendinas a mas ym y môr yn eitha trawiadol a dweud y gwir. Mae yna hefyd dipyn o hen adeiladau yma, a dwi'n aml yn meddwl tasau'r waliau yma'n gallu siarad, bydde gyda nhw lot fawr o hanesion am yr adeg pan oedd y myfyrwyr yma, a hyd yn oed cyn yn ei hefyd, achos ni'n dal i allu gweld y llinellau tram yn mynd trwy'r adeiladau, ni'n dal i allu gweld yr injan ddyrnu, a hefyd mae yna adeilad yma sy'n cael ei gyfri fel y pit silwair hynaf yng Nghymru. Erbyn hyn, mae Dyfrig a'i bartner Emily wedi symud i fyw i Tan y Graig. Mae Dyfrig bellach wedi ymuno gyda ni yn y busnes, a mae Emily bron a chwblhau ei blwyddyn gyntaf fel doctor yn ysbyty Glangwili, ac mi fydd hi'n symud yn ôl i ysbyty Bron Glais mis nesaf. A ni gyd yn gwybod pwy mor anodd yw i gael meddygon ifanc mewn ardaloedd gwledig, neu wedi rhai sy'n siarad Cymraeg. Un o'n hoff lefydd i ar ffarm Tan y Graig yw'r llyn yma, sydd yn hafan i fyd natur. Gareth a Dyfrig wedi bod wrthi dros y blynyddoedd yn adfer ac yn plannu gwrychoedd neu siatynau newydd, a dwi'n teimlo bod y ffordd i ni yn cynhyrchu cigoen a chigeidion yma yng Nghymru yn hollol wahanol i fel mae'n cael ei wneud yn rhai llefydd enghraifft mewn lotiau mawr yn America. Ond yn anffodus, mae'r cyfryngau yn dueddol o beintio pawb gyda'r un brwsh. Yn ddiweddar, fe wnaethon ni astudiaeth ar 2 o ffermydd arddangos cyswllt ffermio oedd yn dangos bod y 2 ffarm yn carbon negatif. Felly mae 'da ni tipyn o waith i wneud i drosglwyddo negeseuon fel hyn. Mae rôl merched mewn amaeth yn bwysig, a rhaid ni'n gweld ymrediad o gyfraniadau gan ferched, o ferched sy'n rhedeg ffermydd yn gyfan gwbl ar eu pennu eu hunain, i rai sydd wedi sefydlu mentrau newydd ar y fferm a phrosiectau eraill gyfeirio, ac eraill sydd yn cadw trefn ar y gwaith papur, ond mae pob cyfraniad yn bwysig. Rydw i wrth fy modd yn cael bod allan gyda'r anifeiliaid, a does dim yn well gan i na bod yn ei chanol i pan i'n wyna, yn cneifo, wrth y silwair, neu beth bynnag arall sydd ymlaen ar y ffarm. O ran ni adre ar y ffarm, mae pawb yn tynnu bwysau ac ni'n ceisio gwneud gymaint o'r gwaith ag y gallwn ni'n hunain. A dyma Gareth y gŵr yn cael hoi fach gyda'r cwn ar ôl diwrnod o waith. Fel person ifanc, mae'r defnydd o dechnoleg hefyd yn bwysig yng nghefn gwlad. Dyma sut mae pobl ifanc mewn ardaloedd gwledig a thu hwnt yn cyfathrebu ac yn siarad yn gilydd, ac mae hyn wedi dod hyd yn oed yn fwy amlwg yn ystod y pandemig. Dwi yn methu aros i gael bach o normalrwydd o ran cael nosweithi allan gyda'n ffrindiau. Mae'r cysylltiad rhwng amaeth a'r iaith Gymraeg hefyd yn bwysig. Mae canran uwch o weithwyr yn y sector amaethyddol yn medru'r Gymraeg o'i gymharu gydag unrhyw un sector arall, 43% o'i gymharu gydag 19%, ac mae'r ffigwr yma hefyd yn sylweddol uwch mewn rhai mannau o Gymru. Bues i'n ddigon ffodus i gael gweithio ar yr adroddiad yma iaith y pridd, ac un o'r pethau nath yr adroddiad ddangos oedd y pwysigrwydd i lunio polisïau amaeth sydd yn rhoi ystyriaeth i'r iaith Gymraeg, a hefyd pa mor bwysig yw'r ffarm deuluol mwyn cynnal cymunedau Cymraeg, rhywbeth sydd wrth gwrs yn bwysig iawn i ferched y wawr. Un peth ni'n dwy wedi gwneud tipyn ohono fe yn ystod y cyfnodau clo yw mynd i gerdded, a ni wedi darganfod llwybrau newydd, a ni hefyd wedi bod cwpl o weithiau ar y beics. Ni hefyd wedi cerdded tipyn o llwybr arfordir Ceredigion a wedi bod lan ambell i fynydd. A pha le gwell i orffen na fan hyn ar y mynydd bach i'w chlaw pentre Llangwrfon, lle mae gyda ni fyna llyn Eirwen yn y cefndir. Ac wrth gwrs, cof golof yn y beirdd ar dop mynydd bach. Felly, os ych chi
awydd dod am dro lan i dop mynydd bach a cael bach o awyr iach y mynydd bach. Wel, dewch yma trwy bentre Llangwirfon ar